المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, berjumpa dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Kita akan meneruskan daripada pengajian kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah taala. Dan kita sedang berada di bahagian yang mana Al-Imam Ghazali sedang membicarakan tentang apa yang dimaksudkan dengan sifat wara'. Jadi beliau mengatakan sifat wara' ini terbagi kepada 4 perkara. Yang pertama sekali adalah wara' di dalam syahadah. Yang kedua adalah wara' salihin. Yang ketiga adalah wara' al-muttaqin. Dan yang keempat adalah wara' siddiqin. Jadi kita telah membicarakan yang pertama, yang kedua, yang ketiga, dan kita belum lagi habis ini yang keempat. Yang pertama, beliau membicarakan tentang syahadah. Yani syahadah ni maksudnya kalau kita mengatakan seorang itu dia bersaksi, syarat kita menerima penyaksiannya dia mesti seorang adil. Ini dalam ilmu fikih kita panggil adalatus syahadah. Adalah maksudnya dia mesti orang yang dipercayai. Bagaimana kita nak tahu dia boleh percaya ataupun tak boleh percaya? Yani kalau dia memberikan penyaksian di mahkamah, bagaimana kita nak mengetahui orang ini boleh dipercayai ke tak boleh dipercayai? Ada 3 syarat. Yang pertama sekali, dia adalah seorang yang tidak melakukan dosa yang besar. Yang ini maksudnya orang ini tidak diketahui pernah melakukan zina, pernah minum arak dan sebagainya. Pada zahirnya tidak diketahui. Ini adalah syarat yang pertama. Yang kedua, dia juga tidak diketahui sebagai seorang yang melakukan dosa kecil berterusan. Melakukan dosa kecil berterusan. Jadi pada zahirnya kita lihat orang ini alhamdulillah pergi masjid, akhlak baik, tidak pernah diketahui dia suka menipu orang, tidak diketahui dia ada melakukan dosa-dosa yang besar. Itu sudah mencukupi. Syarat yang ketiga, dia tidak melakukan sesuatu yang mencemarkan maruahnya. Dia tidak melakukan sesuatu yang mencemarkan maruah. Seperti satu orang ini berjalan, yang ini dia pekik, yang ini kuat-kuat tanpa sebab. Ini kita mengatakan perbuatan yang mencemarkan maruah. Ini boleh menjatuhkan keadilan. Ya, saya? Ya, betul. Kalau zaman sekarang ini berkenaan dengan masa saya rokok ini, soalannya adalah kalau satu orang itu, ini agak sensitif sikit ya. Jadi kalau saya tak, kita boleh membicarakan. Ini masalah rokok ini seperti mana kita maklum. Ulama kita berbeza pendapat. Adakah rokok ini sesuatu yang diharamkan ataupun tidak? Kalau kita mengatakan perbuatan ini diharamkan, di sini kita mengatakan walaupun kita mengatakan dosa yang kecil, akan tetapi kalau ia dilakukan berterusan, dia menjatuhkan keadilannya. Yani keadilan maksudnya tidak diterima saksi. Akan tetapi kalau kita mengatakan rokok ini tidak diharamkan, maka hukumnya berbeza. Kita tetap menganggap orang ini seorang adil. Itu saja. Jadi sampai hari ini kita ada perbezaan dengan ulama. Betul ke tidak? Kalau kita nak membicarakan ini tentang hukum rokok ini, kita tidak ada ijma'. Yani kita tidak ada ijma' semua ulama kata rokok haram. Tidak ada. Ada sebahagian dari ulama sampai hari ini mengatakan makruh. Betul ke tidak? Jadi disebabkan ada khilaf, maka dia bukan ini sesuatu yang ketara. Berbeza kalau satu orang minum arak misalnya. Satu orang dia tiap-tiap minggu minum arak. Dia tak tiap-tiap hari minum arak, tapi dia mengatakan tiap-tiap minggu ini minum arak. Dia mengatakan minum arak ini dosa yang besar. Ataupun dia mengatakan saya setahun sekali dia minum arak, Christmas saya minum arak. Maka kita mengatakan tidak diterima penyaksian. Apa sebabnya? Sebab minum arak ini kita menanyakan soalan, dosa besar ke dosa kecil? Dia adalah dosa besar. Kalau dosa besar tak semestinya yang ini dia berterusan.
maka kalau diketahui dia melakukan dosa yang besar, tidak diterima penyaksian. Jadi ini adalah jenis yang pertama, wara' syahadah. Yani wara' syahadah maksudnya seorang itu adil. Tidak diketahui dia melakukan dosa yang besar, tidak diketahui dia melakukan dosa kecil berterusan, dan dia tidak melakukan perkara yang mencemarkan maruahnya. Maka orang seperti ini kita mengatakan dia ada sifat wara'. Tapi wara' macam mana? Ini adalah wara' syahadah. Wara' syahadah sebab penyaksiannya diterima di mahkamah. Ini adalah jenis yang pertama. Jenis yang kedua kita membicarakan tentang wara' salihin. Ini lain pula. Wara' salihin. Wara' salihin ini balik kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang meninggalkan syubhat. Barang siapa yang meninggalkan syubhat. Kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan, "Wa man ittaqa syubhat faqad istabra'a li dinihi wa li irdihi." Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang meninggalkan syubhat, maka sesungguhnya dia telah menyelamatkan agamanya dan kehormatannya. Syubhat ini dia adalah perkara yang tak terang. Sama ada benda ini dibolehkan ke tak boleh ataupun tak dibolehkan. Dia macam ada grey area. Tak terang hukum. Jadi bila dia tak terang, lebih selamat kita tinggalkan. Jadi kalau sekiranya kita ada sifat ini, lebih selamat kita tinggalkan. Ini adalah wara' salihin. Ini adalah daripada sifat ini golongan salihin. Golongan salihin ini mereka sanggup meninggalkan benda yang ada syak. Kenapa? Sebab takut terjebak dalam haram. Takut ini terjebak dalam perkara yang diharamkan. Ini adalah wara' salihin. Yang ketiga adalah wara' al-muttaqin. Ini tinggi sikit. Wara' al-muttaqin ini maksudnya dia meninggalkan mubah. Dia bukan meninggalkan syubhat saja, hatta mubah ini dia tinggalkan. Apa yang dimaksudkan dengan mubah? Yani mubah ini adalah perkara yang dibolehkan kita melakukan. Kenapa dia meninggalkan mubah? Sebab takut terjebak dalam maksiat. Imam Ghazali memberikan misal apa? Berkata-kata. Orang yang bertakwa ini sifatnya dia meninggalkan berkata-kata. Kenapa? Sebab takut terjebak dalam mengumpat. Kalau kita ada kawan-kawan ini misalnya kita banyak berbual, kadang-kala apa boleh berlaku? Kadang-kala termengumpat. Tapi niat mula-mula insya-Allah ini saya nak jaga diri saya, insya-Allah saya tak mengumpat. Tetapi tiba-tiba satu orang sebut satu nama, kau tak tahu tu fulan bin fulan. Alamak, dah start. Jadi dia cakap benda-benda yang kalau orang itu wujud di hadapan dia akan marah. Mengumpat ini maksudnya apa? Kita mengatakan sesuatu yang benar tentang seseorang di belakangnya. Kalau dia wujud, dia akan marah. Ini adalah mengumpat. Jadi ulama kita ini mereka memberikan misal. Hatta satu orang ini kalau dia mengatakan dia memanggil orang pendek misalnya, dan orang itu tak suka kalau dipanggil perkataan sedemikian. Kalau dia mengatakan sedemikian di belakangnya, maka ini adalah mengumpat. Tapi dia memang pendek. Akan tetapi nampak, dalam Islam tidak dibolehkan kita memanggil nama kepada seseorang yang dia tidak meredainya. Melainkan kalau dia meredai. Ada orang dia tak kisah. Betul ke tidak? Nama-nama seperti ini memang ini daripada kecil lagi misalnya. Itu adalah perkara yang berbeza. Tapi kalau kita tahu dia tak suka, kita tahu ini dia tidak menyukainya, maka tidak dibolehkan kita memanggilnya dengan panggilan seperti itu. Nah, Islam mengajarkan kepada kita jaga hati. Tapi kadang-kadang nak jaga hati pun susah. Nak jaga hati manusia sebab lain orang lain. Ada orang dia sensitif tentang beberapa perkara berbeza. Dulu saya masih ingat daripada saya kecil, dulu saya ada satu kawan. Dia daripada keluarga boyan. Ini bapa dia boyan, mak dia boyan. Tapi masalahnya budak-budak yang di bawah blok ini suka kacau dia. Jadi dia tak suka dipanggil boyan, tapi dia boyan. Tapi bila orang panggil dia boyan, dia menganggap ini adalah satu, saya tak tahu, satu seolah-olah kita memperkecilkan bangsa dia. Allah. Jadi saya masih ingat lagi. Yang ini boleh jadi gaduh.
Akan tetapi ini adalah perkara yang kita mengatakan dia betul, dia daripada bangsa tersebut. Tapi ada orang yang dia sensitif tentang perkara seperti ini, maka tidak dibolehkan yang kita melakukannya ataupun memanggilnya kalau kita mengetahui ini akan boleh menimbulkan kebencian, dia akan boleh menimbulkan pergaduhan dan sebagainya. Baik, ini adalah jenis dari wara' yang ketiga, wara' al-muttaqi. Selepas itu Imam Ghazali membicarakan wara' yang keempat. Dia adalah wara' as-siddiqin. Wara' as-siddiqin ini adalah golongan yang khusus, yang mana mereka meninggalkan selain daripada Allah Subhanahu wa taala daripada hati mereka. Yang ini maksudnya mereka sentiasa menyibukkan diri mereka dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala dan sentiasa berjaga-jaga agar selain Allah tidak masuk dalam hati. Ini juga ada daripada sifat wara'. Yang ini dia menjaga dirinya daripada selain Allah. Apa maksud dari selain Allah? Selain Allah adalah alam ini, manusia, binatang, gunung-ganang, bumi, harta, wanita. Ini semua adalah ghairullah. Jadi seperti mana kita lihat dalam Al-Quran, Allah mengatakan alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan al-alamin. Al-alamin ulama kita mengatakan ghairullah. Yang ini maksudnya selain Allah Subhanahu wa taala. Jadi dia sentiasa menjaga dirinya supaya dia tidak ingat selain Allah. Yang ini supaya hanya dia ingat kepada Allah sahaja. Ini adalah golongan as-siddiqin. Maka Imam Ghazali mengatakan kalau kita lihat 4 perkara ini, wara' syahadah, wara' salihin, wara' al-muttaqin, wara' as-siddiqin. Di kalangan 4 ini manakah ilmu fiqh bersangkut dengan ilmu fiqh? Ini soalan. Maka dia mengatakan ilmu fiqh hanya membicarakan yang pertama, yang kedua, yang ketiga, yang keempat bukan daripada ilmu fiqh. Hanya yang pertama saja. Kenapa? Sebab hanya yang pertama saja bersangkut paut dengan hukum ahkam yang zahir. Dia bersangkut paut dengan hukum ahkam yang zahir. Jadi misalnya dalam bab nikah, kita kalau nak melakukan pernikahan, daripada syarat saksi, dia mesti apa? Adil. Adil ni maksudnya 3 perkara tadi. Tidak melakukan dosa yang besar, tidak melakukan dosa kecil dengan berterusan, tidak melakukan sesuatu yang mencemarkan maruah. Ini mesti ada pada saksi dan juga wali. Kalau sekiranya seseorang itu nikah dia ada 2 saksi, tapi saksi fasik, tidak sah pernikahan. Ini dalam mazhab Imam Syafi'i. Jadi di sini kita mengatakan dia ada kait mengait dengan ilmu fiqh. Yang ini maksudnya dia berkait dengan sahnya nikah. Sahnya nikah balik kepada saksi. Saksi mesti adil. Berbeza dengan yang kedua, yang ketiga, yang keempat. Yang kedua adalah meninggalkan syubhat. Meninggalkan syubhat adalah perkara yang digalakkan. Akan tetapi ilmu fikih mengatakan boleh. Ilmu fikih tak ada masalah. Tapi kalau satu orang itu dia mengatakan tapi saya takut kepada Allah SWT, saya nak harga hati saya, jadi saya tak nak buat, maka ini adalah terpulang pada dirinya. Perkara yang ketiga adalah meninggalkan yang mubah. Ilmu fikih mengatakan mubah tak ada masalah, awak boleh melakukan mubah, awak nak berbicara tidak ada masalah. Tetapi orang ini dia mengatakan tapi saya takut kalau saya berbicara terjebak dalam mengumpat, maka ini bukan ilmu fikih, ini adalah ilmu tasawuf. Dia dah masuk ilmu tasawuf ataupun ilmu tazkiyah. Begitu juga dengan yang keempat, wara' siddiqin tadi. Satu orang ini dia mengosongkan hatinya daripada selain Allah. Ini adalah maqam dalam ihsan. Juga ini dalam ilmu tazkiyah. Tetapi ilmu fikih tidak membicarakan tentang hukum ahkam bagi perkara ini. Itu sebab Nabi kita SAW berkenaan dengan ilmu fikih, dia mengatakan istafti qalbak. Ini yang disebutkan oleh Imam Ghazali. Dia mengatakan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Wasibah. Yani ada seorang sahabat Wasibah datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam minta nasihat.
Maka Nabi mengatakan istafti qalbaka wa in aftauk. Nabi SAW apa dia mengatakan istafti qalbak, yakni kalau makna zahir ini, kalau kita nak terjemahkan ini apa, mintalah fatwa daripada hati kamu. Mintalah fatwa daripada hati kamu, walaupun mereka memberikan fatwa. Yani walaupun orang yang zahir dengan ilmu fikih memberikan fatwa, tapi kita tahu ini ada masalah, kita balik kepada hati kita. Sebab ilmu fikih membicarakan satu perkara, tetapi mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala memerlukan lebih daripada ilmu fikih. Jadi Imam Ghazali menggunakan hadis ini untuk menerangkan, apabila kita beramal, pertama sekali harus kita faham hukum ahkam. Perkara yang kedua adalah bila kita beramal yang terbaik. Kita mengamalkan ini apa yang terbaik, bukan yang setakat apa yang ilmu fikih menghadkan. Jadi saya akan memberikan misal supaya tak ada masalah faham. Misal yang saya berikan, dan ini sentiasa ulama kita mengatakan tentang wudu. Kita dalam mazhab Imam Syafi'i, kita sapu kepala hatta 3 helai rambut dah cukup, minimum. Akan tetapi bila kita beramal, kita tidak beramal dengan perkara ini. Ada tak orang yang bila dia nak sapu kepala dia hanya sikit dia sapu? Biasanya tidak. Kita mengamalkan yang paling afdal. Yang paling afdal adalah kita sapu seluruh kepala. Betul ke tidak? Kita bila mengambil wudu, kita sapu seluruh kepala. Walaupun yang wajib hanya 3 helai rambut. Dalam mazhab Syafi'i 3 helai. Dalam mazhab Hanafi 1/4 kepala. Dalam mazhab Imam Malik ke semua kepala. Tapi kita ambil semua kepala. Apa sebabnya? Sebabnya adalah kita akan mengeluarkan diri kita daripada semua perbezaan ini ulama. Jadi bila kita beramal begini. Walaupun ilmu fikih mengatakan sudah cukup, ini kamu 3 helai rambut. Bila kita basuh muka kita ke sini. Tapi Nabi SAW menggalakkan kita basuh ke semua sini, termasuk telinga. Jadi bila kita beramal lebih. Maka ini kita mengatakan balik ini kepada cara untuk kita nak mendapatkan manfaat daripada ibadah. Jadi kita sentiasa memikirkan bagaimana saya nak beramal yang terbaik. Bukan saya beramal setakat minimum. Nampak? Tapi kita harus memikirkan bagaimana kita nak beramal yang terbaik sekali. Maka di sini Imam Ghazali ini mengatakan, lihat kepada hadis Nabi SAW. Nabi mengatakan istafti qalbak, yakni lihatlah kepada hati kamu dan tanyalah soalan ini kepada diri kamu, apakah yang terbaik. Kalau dia syubhat, lebih baik kita tinggalkan. Sebab ini seorang faqih apabila dia mengeluarkan fatwa, kadang-kadang ini dia lihat ini kepada-kada. Tetapi yang terbaik, kita lihat apa yang terbaik, yang mana kita keluar diri kita ini daripada ini khilaf ini ulama. Walaupun ini kita ada fatwa yang membolehkan. Boleh faham insya-Allah? Lebih afdal ini kita meninggalkan syubhat. Jadi ada banyak misal ini di luar sana. Salah satu misal yang saya mengatakan adalah bab makanan. Yang ini halal logo. Ada orang yang misalnya dia tak faham, dia lihat ni halal logo, okey boleh makan, terus makan. Tapi orang ini yang kalau ada iman dan takwa, dia tidak hanya lihat ini kepada halal logo, dia lihat siapa yang jual. Betul ke tidak? Siapa yang masak. Jadi ulama-ulama kita apabila mereka nak makan, ini kalau kita membicarakan tentang warak. Warak ini maksudnya meninggalkan mubah. Ini adalah warak al-muttaqin. Meninggalkan, walaupun kita tidak mengharamkan, nak makan silakan. Ada orang mengatakan tak, tapi ada logo halal, khalas. Halal insya-Allah ini halal. Tetapi bagi kita tahu, sebab kadang-kala logo itu boleh jadi halal, tetapi lain pula ini di belakang tabik boleh berlaku. Jadi kita meninggalkan syubhat. Kalau sekiranya kita ada syak, kita lihat ini orang ini tak ada orang cek dia dan sebagainya, maka lebih afdal ini kita tinggalkan. Jadi bila kita tinggalkan, maka kita melakukannya sebab itu adalah yang terbaik, supaya kita tidak terjebak dalam haram. Jadi ini adalah misal
bagi orang. Walaupun orang mengatakan tak, logo halal, tapi kita mengatakan ini adalah to play safe, supaya kita tidak terjebak dalam haram. Jadi ilmu fikih mengatakan boleh, akan tetapi bila kita beramal yakni lihat ini kepada apa yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita manfaat dan menjadikan kita ini di kalangan mereka-mereka yang mendapatkan kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala matikan kita dalam husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal ma'ana innaka antas samiul alim, tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim, wa khtim bisalihati a'malan wa ajina Allah ya karim. Bi fadli subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.